Moien, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Myriam. Wat fir e Verb ass falsch konjugéiert? Klickt drop. Also mir mussen de Feeler sichen. Geet ëm de Passé composé. Mir spillen eleng. Géint de Computer. Wat fir e Verb ass falsch konjugéiert? Bësse méi schwéier. An de Computer huet méi laang gebraucht. Do, dat ass falsch. Changéiert a verstan ass richteg. Sou. Ech sinn e bësse méi séier wéi de Computer. Hatt huet sech bestuet, mir hunn eis getommelt. Dat do ass falsch. An dann Nummer 4. Ech si vill gereest. Hatt huet sech ausgedoen. Dat do ass falsch. Sou. Ech hu mech ugedoen. Ech si bliwwen. Dat ass falsch. Dat misst sinn bestallt, net bestellt. An dann hien huet bezuelt, hien huet gesot, hien huet hatt matgeholl. Dat ass falsch. Nummer 7. Hien huet näischt geléiert, hatt huet alles refuséiert, hien do ass, hien ass ukomm. Ja, da, oh, de Géigner kënnt. Ech muss méi séier man. Hien huet alles fotograféiert, huet den Auto falsch geparkt. Ech si fortgefuer. Dat do ass falsch. Okay. Ah, do war ech méi séier. An dann d'Appartement ass verlount, hien huet alles refuséiert, hat do verluer. Ass falsch. An elo sinn ech schonn bei der zéngter Fro. Hien huet gespillt, hien huet sech, hien ass fortgelaf, ah hien huet sech raséiert. Ass falsch. An da si mer elo scho bei der Fro Nummer 11. Wat fir e Verb ass falsch? Hien huet eis informéiert, dat hu mir net gebraucht. An dat ass, hien huet gepackt oder agepaakt, ech weess net, mee dat ass op alle Fall falsch dat do. Ja. Hoppla. Fro Nummer 12. Hien ass fortgefuer, hien huet alles notéiert an hien ass stoe bliwwen. Dat ass falsch. An dann déi lescht Fro. Äh, hien huet alles verstan, huet vill geschafft an hien ass bliwwen. Dat ass falsch. Sou, dann hu mer elo erëm 743 Milliarden Euro gewonnen. Merci fir d'Nokucken. Ja, nee, mir spillen net nach eng Kéier. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!